Моаршалда мехкахой, эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха программе дувцаргда наькъашкара хьал. Боккха боацача мехка зӀамига долча къаман юкъе тӀехьарча хана дукха зуламаш нийсденнад машенаца сиххарца. Дукхагӏбараш дӀакъоастабеш, дукхагӏбараш заӀапхой беш ба тапа. Дукхагӏбараш къона бараш ба наькъа тӀа хатараш нийсдалара белхке бараш. Хан зӀамига хиларга хьежжа, сабар ца таара, машенаца сиххарца хьадоалла зулам. Цу гӀулакха вай дерригаш орцагӀдайна, массайолча оагӀув терко е къахьега деза, зуламаш лаьгӀде. Ноаной дегаш делхадеш, даьй гӀанга бугаш дола хӀама соцаде деза вай массане. Хьо везачо яхар де вахалва хьо яхаш ба гӀалгӀай ловца. Дукха хӀама бӀаргадайнад вай боккхий нах хиларах. Вахарах дукха хӀама хьаийца, кагирхой дагабоахкаш, тӀехье маьрша яхар ловш ба уж кхайкарал деш. Вай республике цхьабола кагийча наха, валлахӀи, валлахӀи, со а машенаца лелаш ва, са леладер хӀама духьал новкъа ма цунна. Къарм-Солта яхаш вар Бисан яхаш. Мужича вахар, Дала къахетам болба цунах. Цо даь къамаьл вӀалла дицлац цунна. Казахстане вай долча хана, 48-й год да цо дувцар. Даьга аьлар аз йоах, сона пурам да, шофер курс яккха вода со аьнна. Цу хана фу машенаш яр? Хьажал вай, дӀабаха болаш боккхий нах мел хьаькъале хиннаб. КӀаьнка аьлар йоах шийга: аз пурам лургда хьона, нагахьа санна Ӏа сона дош лой, нахаца никъ бусаргбоацаш. А? Нахаца никъ бусаргбоацаш Ӏа сона дош лой, аз пурам лу хьона, деша ваха а, машен болх бе а. А? Цу хана 48-м году малагӀа машенаш, мичара яр машенаш? Ӏаьдала машенаш мара, наьха машенаш мичара я? Иштта хьаькъале хиннаб вай. Тахан хургдолаш дола хӀама, цу хана ховш санна шайхаш ма нах хиннаб уж. Дала къахетам болба царех, Дала гешт долда царех. ТӀаккха нахаца никъ кхувсар, шийна обгон яьчул тӀехьагӀа, обгон сона мишта аьле, хӀара аьле газ тоӀае, ӀотӀахохк. Из харцахьа да, вода веза обгона. Шортта дӀаюстар ваьле. Дикача наькъа тӀа хала хӀама маьрша лелае аьнна, дӀавахийта. ТӀехьа машенаш ца хехкаш. Къа ма дий, лазаваьча сага, сага. Машено лазаваь саг меттах вагӀац. Кагво меттах вагӀац. 10 шу даьлча, 15 шу даьлча, из лазаяь йолча маьженаш хьа метта йоагӀе, метта ягӀац уж. Лазаш хул. Аз фу йоах аьлча, аз дехар ду. Машен тӀа мел вахачунга. Вай вож лар ца деча, вай хьатӀабаьхка кхыча наха лардергдац. Боккха боалаш да нахага дар. Тахан из кхоачам ца хилча, вайна латташ дола лазараш, вайна леш латташ бола нах а, уж вай теркалбича, доккха хӀама да вайна цӀа латташ дар. Тахан уйла е еза массане, тахан са воӀ вале, са коа дӀа а вола дӀаводаш, цунга праваш яле, шортта гӀолахь, сиха ма гӀолахь. Лорабелахь, никъ лорабелахь, нах лорабелахь аьнна. Аз а ала деза, наха а ала деза шоай дезалашка. Ший дезал хьанийса дӀаболх хьажа веза. Уж дӀаболхаш бола нах, дий хьона, праваш йолаш ба, е машен лала ховш ба хьажа веза, хӀана зулам хьадоал царех. Тахан уж хӀамаш теркалдоре, цу хӀамашта вай кӀезига теркалдеш, из доре кӀезига а балар хургдар аьнна хет сона вай мехка. Къа ма дий вай, кӀезига къа ма дий вай дар. ХӀара дийнахьа, шиннахьа, кхаьннахьа тезеташ ма хӀама дац укхаза. Халахеташ яхар аз сайна. Вай мехка из хӀама кӀезига юхадаьлча, вайна кӀезига вай дукха нах маьрша бусалба бар йоах. Дам Даьлага, Даьлага, кхел Даьла ма йий яле, хӀаьта Дала ма йоахий лорале, моча хӀама лоралелахь, юстара валахь ма йоахий, иштта кӀезига лорадала дезар аьнна. Цу хьакъехьа иштта ала безам болаш ях аз. Цхьан еза, шин еза, кхаьнна еза, дика дар аьлча саго дӀаэцна ма дий, кӀезига, дий хьона, дӀаийцача цунах пайда ба бар наха, аьнна, иштта, дий хьона, из а дар-кх аз цу хӀамах, са хьакъехьа. Зама хувцаяларца дунен паргӀато яржай машенаш яларца. Цу паргӀатонна хам беш хила деза вай. Ӏаьдало оттадаь наькъаштара бокъо лораеш, саг вахача метте дика во доагӀа. Сихвенна ваха везаш а нийслу. ХӀаьта шортта дӀаваха йиш йолча метте сихалца дӀа а вахе, шийна а наха зе ду саго. Ший везарашта халахетар даь ца Ӏеш, наха зе ду. Дийша саго вайна белгалдоаккхаргда дина Ӏаьдалах оттадаьча низама лораде декхарийла хилар а, иштта саг сабаре хила везарга а мишта да. Хиле дукха адам из авари бахьан долаш дӀакхелха моттигаш я, дукха адам лозадаь моттигаш я. ТӀаккха цун керттера бахьан фуд аьнна аьлча, керттера бахьан да уж правилаш наькъа тӀа лорае езаш йола. Эггара хьалха Дала а, Даьла Элчано а, صلى الله عليه وسلم, вайна декхар яь тӀаэхка правилаш я уж. ХӀана аьлча цо вай рузкъ лораду, вай машен лораю цо, вай цӀий лораду цо, вай сий лораду цо, иштта наьха хӀама а лораду Ӏа. Уж правилаш Ӏа соблюдать йой, уж Ӏа лорайой. Уж лора ца ярах хиле вайна бӀаргаго наькъашта тӀа хулаш дола хатараш. Правилаш моллагӀа паччахьалкхе дӀаоттадаь ший-ший тайпа Ӏаьдало дӀаоттадаь низам хул. Къаьстта хӀанз вайцига латташ дола низам, скорость оттабаь боарамал сихагӀа машен нагахьа санна дӀатӀехьайоаккхе, из нийса хургдац. Далла гарга а, Ӏаьдала гарга а бехке хургва из саг. Скорость лорае еза. ТӀаккха светофор йол Ӏаьдало йол йоагӀача метте. Цига саг хиле цӀе светофор хьалоттаелча дӀачакхъяьккха. Цига дукха машенаш тӀаэтта моттигаш я, нах боабаь моттигаш я. Цига юха саца ах минот яле, минот яле, цига сатоха сабар ца хиларах. Минот, ши минот хьалха дӀа а кхаьча цига фу хьалдаккха воалл саг. КӀеззига гайнав аьнна, кӀеззига цо сабар даьд аьнна, Даьла раьза хургва цунна, из хатар а цига хинна хургдацар. ХӀаьта-ваьта из бехке волаш хьахиннад из хатар. Цудухьа шке цхьа во хӀама, цхьа саг бехке волаш хьахул из, Даьла оагӀорахьа бехк хургба цунна, Дала хоаттаргда цунга из. Иштта Ӏаьдало а ма хоаттий цунга из. ХӀанз укхаза 14-й школе «Газель» болх, со бераш кхувлаш «Газель» я согара ераш. Хийла цу асфальта тӀара Ӏомавоаккх цо цар. ТӀаккха кегий нах ба-кх уж, боккхий нах мичаб уж духьал хехкаш. ТӀаккха а деций цар. Даьла пайхамара шоай лорале яр дар аз, кегийча нахага, именно кегийча нахага чӀоагӀа лорале яр дар аз. ТӀаккха цхьацца хӀамаш ма дий, цхьа воӀ зӀамсаг Ӏосоцавича авари яьча, дӀатӀахьежача, е хьо гӀали хьажа йоагӀаш хилац, е къаракъ хьажа йоагӀаш хилац. Цхьа тамашийна вид йолаш хул-кх. Со се 80-м году денз цхьа машина за руль вах. Хьалха со Малгобеке шура дӀаэна цӀавоагӀаш, Малкавост вахар со. Со цӀавоагӀаш хилча, цу наькъа цхьа машен ца кхетий, цӀа кхоачар. А хӀанз машен наькъа доккха хӀама дий цӀа. ХӀара бус-бус, хӀара дийнахьа саг веннав авари яь, саг веннав авари яь мара хӀама дац. Дезала дас-нанас тӀалоаттабеш бола хьехам цӀагӀа лоаттабаь доацаш, машенай юкъара гӀулакх де дика кхетташ хила деза вай деррига а. Таханарча ден къона бараш ба машенаш сахкхехкараш а, цу машенашта багӀараш а. Из даьнна бехк ба аьнна хет масса болча наха а, уж къона бараш цу машенашта багӀаш бӀаргабайча. Уж бахьан хатар хьахилча, цу гӀулакха моллагӀа тайпа уйла йича а, даьнна бехк хулаш хӀама да. Наьсаре номер 3 йолча ишкола бусалба ди хьехаш волча хьехархочо Албошнаькъан Ахьмада белгалдир ший дешархошта беш бола хьехам. Иштта даьшка-ноаношка кхайкарал дир цо, ханал хьалха шоай дезал машенашта ховш ба боацаш а. Бакъдар аьлча, тахан латташ долаш да хьал мишта да аьлча вайцига, адам даиман хьехам безаш да адам. Адама хьехам беза тахан дас-нанас дӀабалар совгӀа. Боккхийчаргара хьехам дӀалоаттабе безаш, цу хьехамах чӀоагӀа адам кегабараш бокъо бенна латташ ха я вай зама вайна тахан хьаэтта латтар. ХӀана аьлча тахан дӀаала дезаш долаш хӀама дӀа ца аларах, дукха хӀама кӀалдусаш латт вай. Эхь, эзделах лаьца, гӀулакхах лаьца, сабарах лаьца. ХӀанз цкъа тахан ма аллара, тахан со а машенаца лелаш ва, дӀа-хьа аравалар нийслу, лелар нийслу, чувахар, хьавар, укх балха машенаца ва со. Цу машенашца, цу наькъа тӀа вай лелаш да, кегийча наха лелаш да хӀама, дуненахьа чӀоагӀа цхьаккха правила йоацаш. Цу правила яхаш долаш да хӀама, Ӏаьдала законо леладе дезаш да хӀама ца леладеш, дуккха тахан кегий нах ба вай. Вайна бӀаргагу тахан машенаца хьо дӀаводаш чувоагӀаш а, да уллув вагӀаш, воӀ за рулем вагӀаш. Из воӀ уллув вагӀаш ва за рулем, да уллув вагӀаш ва да, из хьамиг бер да уллув хоадий, из рулех хьалъара ца кхоачаш, из бер уллув хоадий, дӀавода из да. Ва, ва, цунах хатар хьанийслу, цо ший хатар, ший цӀен цо хьанийсдича-м, шийна атта хургдалар цу наха бала бу цо. Даьшка а, ноаношка а боккъал шоай дезала хьехар де, шоай дезал лорабе, оаш шоай дезал лорабу яхь, нах лорабу оаш, къам лораду оаш. Къам дӀадалар сенна деза вайна, къам дӀадаьлча мохк хила цхьаккха хӀама хилац вай. Вай къам лораде деза, вай дезал лорабе беза, вай ноаной лорабе беза, вай дай лорабе беза. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай, веза хинна волча Дала ше. Лораш къахьега наьха могашал лораеш, доккха дукха да царна тӀа латтар. Цар шоашта могачох къахьега наха дарба деш, цхьабакъда кӀезига нах а шоай лорабала безарга машенаш сиха ца хахкаш. Дехьавала бокъо йоацаш саг дехьа ца воалаш а. ТӀаккха кӀезига мукъа лаьгӀдала мегар наькъаш тӀара хатараш. Наькъаш тӀара хатар бахьан долаш вай мехка дукха тезеташ латт. Хийла вар заӀап ховш ва Сафа. Бакъда вай больницаш масса саг Ӏочувоалаву а, из хьал мишта латт а вайна белгалдоаккхаргда Наьсарерча больнице приёмный лораш. Шу дӀадоладаьннача хана денз чӀоагӀа дукха хатараш хул вай, наькъа дукха хатараш хул. ЧӀоагӀа дукха лозабаь нах хул, бераш хул, боккхий нах хул, кхалнах хул. ДукхагӀа, бакъдар аьлча, вай молодёжь, кегий нах ба, 22 шу, 23 шу, 28 шу, 35 шу даллалца кегий нах ба, дукха вай контингент Ӏочукхувлаш йола. Царна юкъе, бакъдар аьлча, наездаш хул, машен тӀатегӀе, наькъа дехьавоалача хана е хӀама бӀаргагацар тхона аьле, дукха лозабе нах хул вай. Первый тхона хьачукхувлаш хилча, е приёмный покой хилара, е травмпункт хилара, со травмпунктера дежурный лорае. БоагӀача хана цаӀ-шиъ хинна Ӏац, ши машен вӀашагӀкхет, кхо машен вӀашагӀкхет, царна юкъе боккхий бараш, зӀамига бараш, аз яхача тайпа, тайп-тайпа човнаш хул, тайп-тайпа маьже кегъяь хул. Цхьаццавар, мишта дар аз гӀазкхий меттала аьлча, адеквате ягӀар хул. Ну, дукха вай молодёжь, хӀанз дукха ма яьннай вай психотропный молхаш. Лирика тассе хул, мах техе хул. ДукхагӀбараш мел хул. Особенно хьоалчагӀа тӀа аьле оал, хьоалчагӀа хиннадар тха, веший хиннадар, новкъостий хиннадар аьле. Лозаваь саг воаллача, хьай цӀагӀара сагага санна хьажа гӀерт хьо, но, мишта оал цох, мел хала мара кхы ца хилара, цхьаццабола нах Ӏочубаьхкача, уже саций хул. Царна хьа дӀадаь хӀама ца хилча, нах дукха гулбелча, хала хул из, бакъдар аьлча. Дукха нах ба вай, бакъдар аьлча, 200 саг воагӀа. 200 саг воагӀа, шин бетта, кхаь бетта хила тарлу, 200 саг хул, кӀезигагӀа хул, бакъдар аьлча, дукхагӀа а хул, хӀаравар дагарваь ваг ма чув хьо, ну и всё-таки. Аз фу аргдар боккъал кегийча нахага, боккхийчарга, цхьаццабола боккхий нахага, боккъал машен сиха ца хахкар, лорадалар, хӀаране цӀагӀа ноаной ба, йижарий ба, дай, дезала, хӀаране саг тахан да чукхаьча вац, нана чукхаьча яц, цхьан цӀагӀара да-нана дӀадалар дукха хӀама да, хала хӀама да, бакъдар аьлча. Боккъал лоралуре шо, тхайшкара, тхайшта могар оаха дӀадергда шоана, но массахана вӀаштӀехьа доацаш хул из, низ дӀа ца кхоачаш хул. Ер шу дӀадоладеннача денз вай статистике 300 саг ва чисто лозаваь, наькъашта лозаваь, наькъа хатар хинна, е машен тӀакхийтта, е ах кеха, е шеле вӀашагӀкхийтта, е хьоалчагӀа тӀара боагӀаш, тезет баха боагӀаш, 300 саг ва вай лозаваь. Цу 300 сага юкъера 30 саг дӀакхелхав. 30 саг яхар вай зӀамигача республика чӀоагӀа дукха адам да, сога хаьттача. Цхьан цӀагӀара шишша да-нана дӀадоалаш моттигаш я, да-нана, дезалхо дӀабоалаш моттигаш я. Цудухьа боккъал лорале, машенаш сиха ма хехка. Шоай арадоалача хана, кхувдаш шун, сиха чукхача аьле, ког тоӀабе водаш хул. Бахьан ца хилча, кӀезига шо лоралуре, цаӀ хила мегар вай. Наькъаш тӀара хьал белгалдоаккхаргдолаш, цу гӀулакха шоаш малагӀа болх дӀахьо белгалдолаш, тахан вайцига студе венав ГИБДД аналитически отдела кулгалхочун гӀонча вола Тамбинаькъан Ахьмад. Ахьмад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Алши. Хьа мара Дала ший беркат долда. Амин. Массаре долда. Ахьмад, эггара хьалха хаттар хургдар са, тахан тӀехьара вай наькъашта латташ хьалха йола статистика малагӀа я белгалдар ловра? Тахан вай республике ийс бетта хинна дола статистика мишта я аьлча, 140 авари хиннай вай наькъа тӀа. Цу аварех 48 саг веннав, 246 саг лозаваьв. Сохкар, укх хана чу кхаччалца ийс бетта яр хьежача, сохкачул вай 29 авари дукха хинна хул укх шера. БархӀ саг дукха леж, 62 саг дукха лозаваь. Иштта статистика вай тахан наькъашта латтар бокъонца тӀем тӀара йоагӀаш санна вай сводкаш. Ахьмад, из хатараш вай наькъаш тӀара лаьгӀлургдолаш а, цох малагӀа болх ба оаш дӀахьор? Цунах Госавтоинспекце дӀахьош болх ба, наькъа тӀара, из кхерамза болх лорабеш, отдельно рейдовые мероприятеш я оаха цунах еш, наькъаш тӀа гӀолла, из да къаракъ манар, праваш йоацаш бола нах, праваш лишить даь болаш бола нах, из доазув дӀадаьккха. Доне, встречный полоса аьле оал цо, эрсий аьлча, духьал тӀабоагӀа наькъа тӀа йолаш йола, нарушени йолаш йола, из выявлять деш. шозлагӀа лувцаш а, къаракъ меннараш а, права лишить даь болаш бола нах а, номераш йоацаш араяьнна машенаш а, е номераш хийца, кхыйола номераш тӀаехка лелараш, уж арабалар бахьан фуд, нарушать де аьнна болаш ба-кх цу новкъа хьовзамаш леладе аьнна. Шоаш штраф тохаргйоацаш, е цунна таӀазар хургдоацаш ГАИ воагӀар. Иштта из болх ба оаха дӀахьош царца. Цхьаькха болх ба пропаганда дӀахьош, тха инспектораш, из школашка кхычахьа дӀабахе, нахаца беш бола хьехамаш царна, иштта хьадаьхке укхаза телевидене кхайкаде, радио дӀадахе, радио чу гӀолла дане, нахага нийсадар мишта да, вай латташ йола статистика дӀакхайкаяр, кердадаьнна долаш дола правила дорожного движения, цунах долаш дола хувцамаш, из нахага дӀакхайкабеш, иштта из болх ба оаха хьош. Ахьмад, хьоахадар-кх школашка дукха болх цига дӀахьош хилар. ТӀаккха наькъашта къаьстта хатараш нийслураш а фу ха яьнна нах ба? Тахан къаьстта къоначар дукха я, е къаьначар, е боккхагӀчар дукха я аьнна дац. Тахан латташ дола хьал аз айса дукха зувш, боккхийчар тахан 50, 10 шу даьннараш светофора йоцца совцаш дӀаболхаш дукха зийна моттиг. Иштта выезд на встречную полосу отташ, 30 шу даьннар, 35 шу даьннараш. Авареш кӀезига яраш тахан. Ши шу стаж йоацаш бола нах бий, сок хьаийца яле, праваш, укх шера ийца яле, цу мочар кӀезига я тахан нарушенеш. ХӀана аьлча уж кхы дӀашаьрбенна бац наькъа тӀа, дукха бахьа-бахьац, кхоссаде бахьац, е кхыдар. А кӀезига дӀашаьрбеннараш е, боккхагӀбараш е, сабар дӀадаьннад вайна юкъе, сабар дӀадалара тахан воккхачо, зӀамигачо цхьатарра нарушать деш хьабоагӀа. А малагӀа гӀод тох оаш хӀанз зуламхошта? Зуламхошта оаш тохаш гӀод, выезд на встречную полосу аьлча, духьалча наькъа тӀа араяьккхача тӀа, цунах лишение права вот, къаракъ менна хьалаьцача цунах лишение права вот, праваш дӀайоахаш царгара. Из юха праваш хьаэца езаш хилча, цар шоай йоагӀаш йола штраф дӀатакхаре, штраф дӀатакхачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа юха экзамен юхаяла езаш я цар. Правила дорожного движения, РЭО экзамен юхаяла езаш хул царна. Иштта шозлагӀа къаракъ менна лийцача наха уголовни делаш да деш, укх шера 56 саг. ШозлагӀа къаракъ менна, шозлагӀа, кхозлагӀа къаракъ менна лийца ба. Царна по 264, 264-лагӀа статья я из Уголовного кодекса тӀа. Цу статьяга тахан уголовни дело возбуждать деш, цар штрафаш етташ, принудительни белхаш яхаш да, из белхаш дехкаш, суду ду из решени выносить. А оаха хӀанз къаракъ менна лаьца укх шера 96 саг ва. Хьалха лаьцараш ба уж. Отказаться де освидетельствовать, дӀа ца воагӀаш, освидетельствовать ца дайташ ийнараш 113 саг ва. ТӀаккха 200 сов саг хул уж. Цу тӀа 56 саг кхы шозлагӀа, кхозлагӀа лийцараш ба хьона. 250 саг совгӀа къаракъ менна укх шера лаьцав. Ахьмад, кхы а хаттар хургдар са, хӀанз наькъа тӀа водаш хилча, 1040 е 60 яздаь хул-кх цу боарамах ваха веза аьле. Цига дукхагӀа бола боарам мел ба саг ваха йиш йола бокъо, из кӀезига дукха ваха цун хинна дола хатарга малагӀа гӀод тох оаш? Из оттаяь латташ дола доазув тахан, вайцига из 60 латт, е 90 километр аьнна латт, 50 аьнна латт. Из фу яхар да, цул тӀехьа вала йиш яц аьнна доагӀаш да из, цул дукха ваха йиш я аьнна дагӀац из. 70 километр дукха лоал, цунах штраф тохац яхаш. Амма бакъда нагахьа санна авари яь, цо хатар даь моттиг нийсъелча, цун из бахьан долаш бехк оттам хургба. ХӀана аьлча, 60 километр из ва везача метте, из 60, 70 километр веча, цо авари яьчул тӀехьагӀа цига хоаттам, автотехнически экспертиза яьча, из еш хилча, хоаттам оттабу цига, 60 километр из вена валар юхасоца кхоаваргвар из. Нагахьа санна из кхоаваргволаш хилча, из 60, 70 километр варах, цунах бехк бе, из авари бехке, из саг оттаву. Иштта бахьанаш да цу, из юхасоца кхоаваргволаш хилча, е дохк доаллаш погода хул, догӀа делхаш погода хул. Цу хана из оттадаь латта доазув 60 километр яле а, нагахьа санна хьона бӀаргагуш дола, хьона бӀаргагуш йола моттиг кӀезига яле, 20 метр мара хьона бийсан бӀарга ца гой, е дохка бӀаргагуш деце, хьона 60 километр ваха бокъо лац. Знак дагӀе, хьайна бӀаргагуш доазув духьал хӀама нийсъелча, юхасоцаргволча боараме мара. Ахьмад, кхы а хьоахадар-кх, сихалца хьахулаш да мел дола хӀама, из сихбалар, боарам цар лора ца бар. ТӀаккха вай наькъаш гуш да-кх из дӀа-хьа ваха мел моттиге а, наькъаш вайцига готта да. ТӀаккха уж готта наькъаш хилар совгӀа, светофор йола моттиг. Хийра ха хулац-кх цу юкъе, цу цӀий светофор латийли латта безаш хул. ТӀаккха цхьацца сихал цу тӀагӀолла да, цох терко еш хӀама дий шун светофораш а? Е да, цунах светофора, терко еш, цунах беш болх ба. Цу светофора кӀалгӀолла чакхбалара, цар тохаш йола штрафаш а, тахан вайцига латтар эггара дукха хьежа везаш яр красный светофора, вай латташ хилча, 1 минот ха я дукха яр. 1 минот 5 секунд дале, иштта кхы дукха яц вайцига. Кхыча арахьа-м 2 минот, 3 минот кхаччалца ханнахь хул, но вайцига 1 минот ха я. Из эггара дукха яр, кӀезига яр 30, 35 секунд я. ТӀаккха цу хана чу тӀа сабар ца деш, дукха боккхий нах ба-м цун, дукха кегий нах ба-м цун, 5 секунд йисача хана, 10 секунд йисача хана дехьабелла дӀаболхаш. ДӀаболабале. Тахан Ӏаьдала закон дац, цунна штраф ца тохаш из виса вале а, Даьлагара хӀоттаме ма отт саг. Тахан низам дохадер, из къа да яхар латт ма дий, зӀамагӀа къиной къа да яхаш. ТӀаккха нагахьа санна из бахьан долаш хатар нийсденна дале, авари я, нах лозабер хинна бале, тӀаккха доккха дар ма хулий цох. Иштта лорабала безаш а, нах шоаш лорабала безаш. Вай боккхачоа дӀалуш йола пример мара зӀамагӀчарга кхоачар хӀама дац. Тахан воккхагӀвар светофор дехьа дӀаводаш хилча, зӀамагӀчун дер ер водаш хилча, со вахийта вола ва-кх укхаза яхар хеталу. Цудухьа вай зӀамагӀчарна бехк болаш йиш йоацаш, из иштта дӀатӀадаьннад. Боккхачарга Ӏовдувлал дезаш керттера. Ахьмад, рейдовый мероприятеш мел каст-каста дӀакхухь оаш? Рейдовый мероприятеш оаха Даьла денна ю, дахе, Шолжа-ГӀалте дахе, Сунжи дахе, Сунжи ю, Карабулаке дахе, Карабулаке ю, МагӀалбике дахе. Уж оаха ераш йола мероприяти мишта я аьлча, авари хинна моттиг малагӀа я, малагӀча участке авари хиннай. Нагахьа санна превышение скорости из хинна яле, машина сахилара боарам бу. ТӀаккха из направлени, цу направлени хьалаьций, цунах йолаш йола нарушенеш выявить деш. Нагахьа санна къаракъ мара саго авари яь яле, къаракъ мара наха тӀатаӀаш иштта болх беш, цхьан сахьата укхаза бош, через час цхьа сахьат даьнначул тӀехьагӀа юха кхыча оагӀорахьа переехать дий, кхыча дӀа а этте, юха цига чу беш, иштта моттигаш хувца-хувцаш, хӀана аьлча хьо латташ хилча сахьат, 2 сахьат дале, уже мехка мел волчунна дӀа-хьа хов из. Шоаш дер да цхьа доккха гӀулакх да мотташ, телефон чу гӀолла даьнна, иштта укхаза ГАИ латтача хана цига Ӏо ма волаш, укхаза из латтача хана техкар дӀатохалаш. Ну, дӀатохар-м дика дар из, дӀатеха, из техкар вай дӀадеттаре тахан, вай ер лозабаь болаш бола нах, 256 саг лозаваь хургвар вай. Дагара вале 100 саг сов вар, тӀехьаваргвар. Уж байна нах а иштта хургбар вай. Тахан из техкар дӀа ца тохар да вай дукха додаш да из. Нах лозабер е, из нах боабер йолаш из. ТӀаккха кулгалхоша мел декхар хьалхалоаттаду шоана? Кулгалхоша тха лоаттадер. Цу наькъа тӀа долаш дола зуламаш кӀезига хилийтаргдолаш. Цу тӀа харцваьнна лелар юхасоцаве, наькъа тӀара дӀакъоаставе, наха хьовзам баргбоацаш цо. Нахаца царна къамаьл дӀадер, нахаца царна еш йола профилактика яр, нахаца къамаьл дӀаде, юхасоцаваьчунца царна мишта къамаьл де деза. Салам далар, хаттар дар, воккхачунга дӀадика ювцар, каьхата хьажача тӀа ер нарушени я хьа аьнна, дӀаалар, цунга мишта ала деза. Из саг корзагӀваьнна воагӀе, цунга хьежжа ца хулаш. ДӀадеш дола къамаьл грамотно долаш, шорта да, сахалаш воацаш хила деза. Ахьмад, хӀанз ер къаьстта наькъаш латта хатараш а, шун ГИБДД болхлой декхар да аьнна доацаш а, хӀара сага Ӏоткъаш хӀама да-кх вай мехка доаллар, хӀара дийнахьа леш латташ нах а ба. ТӀаккха цох хӀанз хьоахадар-кх Ӏа, мел шоана тӀалатташ дола декхар а, наха кхайкарал деш хилар а. ТӀаккха вай боккхийча наха а, дийшача наха а новкъостал дой шоана цу хьакъехьа, наха кхайкарал деш а? Мишта цхьан мероприяти хӀама иштта нийслу шун? Дера, вай боккхийча наха царна, совет тейпов яхаш ма йий вай, вешта общественный советаш ма йий вай дукха. Царца царна дукха болх ба беш, маьждигашка, вай ший вар лела маьждиге рузбане долх ма долх вай, цига мел хьехам латт хов вайна. Цхьа наггахьа доацаш дола пӀаьраска ди дӀадодац цунах хьехам ца беш. Имамо хьоаха ца деш из, авари яьча цунах лозабаьб из, из яц, машен шорта лелае, дӀаараяь шорта. Цигара хьаара ма даьллинге, юха сахдале дӀадолх. Иштта болх, Дала мукъалахь, болх оаха дӀахьоргба. Дӏакхетам мел болча хана иштта газета тӏа, радио, Инстаграма чу, массанахьа, телевидене гӏолла дани дӏакхайкадеш латт оаха. Из латте наькъа тӏа болх а, цхьаккха къахетам боацаш, мангсагацеи, без права арабувлийташ бераш, машен тӏатӏахувлийташ арадувлийташ, укх шера дуккха арадийтар, укх шера лаьца 48 саг укх шера авари яь. Машин бокъо йоацаш ба-кх уж. Бокъо йоацаш, 48 саго яьй авари, тахан Ӏотхайна, из даьша араваьлча ва из. Царех 22 саг леш авари. 48 саг ва. Из машен дӀа а еле, дӀа а вахийте, тӀаккха шоаш таӀазар де аьнна. ХьатӀавийха да, объяснени йоаккхаш хилча, сога ца хоатташ ваха вар ер. ЦӀагӀа дӀадича дӀа-хьа дар цо доагӀаш. Ше из дӀавахийта вале тахан, Далла хьалхашка из харцо ювцаш, шоаш цунах доагӀаш таӀазара кӀалхарбаха. Кхоана доагӀаш къематдийнахьа хӀаьта хоаттаме оттаргма вий ше вар. Из боабайташ бола нах а дукха, из доагӀаш дӀателачар боабайт. Ахьмад, из дукхагӀа вайцига цай долаш хӀама араболх дукхагӀа кегий нах, из каьхат доацараш а, цу хьакъехьа дукхагӀа шо арадувлаш а, дукха мероприятеш дӀакхухьаш а болх бу оаш? Цай долча хана болх, из иштта доацаш, юрташка а дукха. Массанахьа, хӀанз Назрановский район, йоккха юрт, йоккха район я вай. ТӀаккха цу районе, хӀанз Назрановский районе 15 инспектор мара вац варга. Цар шиъ-кхоъ отпуска хул, шиъ вале, больничный вале, е командировка вале, иштта хилча, 10 саг мара мича вус, из 10 саг разбить даь, выходной вар, цӀагӀа вар хьажача, еррига юрташ хьалаца 10 саг вӀаштӀехьадалац цунна. ТӀаккха цу гӀулакха батальон араяьккхай. Тахан цхьан юрта бохийт, тӀаккха шоллагӀа юрта бохийт, иштта массанахьа республике гӀолла даьнна, кӀезига авареш дукха йолча, наха Инстаграма чу кхыча гӀолла даьнна, цхьацца обращени яйт, интернет чу гӀолла яйт, официальный сайт я ГАИ. Чу гӀолла сообщени тасси иштта, тха юрта дакъа укхаза иштта школе бераш да лелаш аьнна, цар иштта хоам баьча метте дӀабахийте. КӀира цӀа шозза цу юрта дӀабахийташ иштта болх беш. Из машенаш дӀа-хьа ца телар, чӀоагӀа берашка да 18 шу даьнна дале, 17 шу даьнна дале, дӀа а еле, праваш йоацаш ба, араболча. Тахан Ӏотхайна из дӀалала моге, цхьа хӀама духьал иккхача юха соцае, цунах фу де деза ховш бац уж. Цудухьа хул вай уж хатараш. ЧӀоагӀа дехар дар са, из машен дӀателачаьрга ма тела. Тишлок Ахьмад, вай кхувш бола кагирхой а, боккхагӀбараш а, машенашта лоралуш, машен лоархӀаларах а. Хьона баркал хилда, Даьла раьза хилва студе хьавара. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана уйлаш йола программа. Ӏадика хийла шун.